kulankhula mchipanichi. Boma lati ntchito yosamutsa Malawi amene akuthawa ziwawa mdziko la South Africa itha lachitatu sabata ino. Mu nkhani zina ana opitirira 520,000 mboma la Blantyre alandira katemera wa polio chiyambireni ntchito yopereka katemerayo mu February chaka chino. Ndi izi ndi nkhani zina zambiri ndikhalanso ndikumva kuchokera kwa mmodzi wa akonzi nkhani kuno ku Times Wanangwa Chafulumira tati ndikhale limodzi. Mu nkhani yathu yoyamba madzulo ano, Democratic Progressive Party DPP yayankhulapo pa zakusowekera kwa mwambo komanso mgwirizano kumene atikwakula mchipanichi. Akuluakulu a chipanichi anatengerapo mwayi pa msonkhano umene anali nawo mu mzinda wa Blantyre ndi atsogoleri ochokera m'maboma a mchigawo chakumwera podzudzula atsogoleri ena amene ati amakonda kuchititsa misonkhano kapena zochitika zina osatsatira ndondomeko zoyenera. Isaac Salima akufotokoza zambiri. Msonkhano unabweretsa pamodzi atsogoleri a chipanichi monga wachiwiri wa mtsogoleri wa chipanichi mchigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka, mlembi wamkulu a Peter Mukhito, gavanala wa chipanichi mchigawo chakumwera a Charles Nchacha, komanso gavanala wa chipanichi mchigawo chakumpoto a Christopher Nzomerangwira. Anthu onsewa mukuyankhula kwawo adagwirizana pa mawu amodzi odzudzula atsogoleri ena amene sakumasatira njira zoyenerera akamachititsa misonkhano yawo komanso zochitika zina m'madera. Anthuwa adaloza chala atsogoleriwa kamba kobweretsa kugawikana mchipanichi pomakhazikitsa magawo ena autsogoleri ndi kusamamvera atsogoleri oyenerera. Amukhito adati mtsogoleri wa chipanichi ndapita muthalika kotero kuti aliyense akuyenera kumvera komanso kusatira atsogoleri ena amene ali m'maudindo. Tinatero kuti kuchipani kwathu timalemekeza malamulo komanso ma structures onse amene anakhazikitsidwa. Tikayang'ana hierarchy ya kuchipani timakhandira a president mmodzi komanso tini ma vice president 4 malinga ndi zigawo political regions metinazo. Tikachoka pamenepo ndiye tili ndi akuluakulu ena ife aba secretary general tili momwe mu Central Executive Committee. Apart from that timakhaso timati National Governing Council bungwe lalikulu limene mayendetsa chipani. Tikachoka apo timakhandi ku region komanso saiwala kuma district ma constituencies. So timafuna kuti tiwauze anthu chifukwa nthawi zambiri anthu amangothamangira chilichonse. Discipline yathu timanena kuti ngati munthu kuchoka kukachititsa msonkhano ku region ina iliyonse uyenera kudzera ku usogoleri wa ku region kumeneko. So chimene ndinabwera kwambiri ndikuwakumbutsa kuti chipanichi kuti chiyende bwino nkofunika kuti tisunge bata ndi mtendere. Ndipo mawu awo a Mwanamveka adati nkuyenerera kuti mchipanimo mukhale mgwirizano kuti chipanichi chipitirirabe kulamulira dziko lino. Koma kuti chipani chathu chipitirire chisogolo kuti zachoke zafike mpaka 2080 ndikuti kufunika ife mgwirizano. Ndio uthenga wanga kwambiri ndi wa mgwirizano. Nchifake uyani lero tili meeting mutu wake ndi mgwirizano. Timange chipani. Komanso atina kuti tisalovomere kufa pala anthu ena amene afuna kuti mwina ife tigawikane ngati chipani komanso ngati region. Mapempha hapa kuti tisavomere kuti wina atigawe. Fa president wathu ndi Professor Athapita Mutharika. Ndi president mozi okayo. Ere pala anthu ena amene president wathu anapasa maudindo. Ine ndemwe anandipasa udindo. Ena ayiwala kuti kodi udindo anapasa ni ndani. Mawu atsogoleriwa akuza pamene pakhala pakumveka malipoti akuti mchipanimu muli kusagwirizana pamene atsogoleri ena akuti akuzikonzekesa okha pokonzekera chisankho chimene chizachitike mchaka cha 2030. Koma mukuyankhula kwawo atsogoleriwa sadatchule mayina anthu amene akumachita izi ponena kuti akapitiriza kutero adzawatchula mayina mtsogolomu. Pothirapo ndemanga pa nkhaniyi, kaswiri pa nkhani za ndale a Benedicto Kondowe adati chipani cha DPP chaonesa kuti muchipani muli vuto kotero kuti nkofunikiranso kuchitapo kanthu. Ndi nkhani yofunika kwambiri chifukwa mikangano ikayamba chipani chimagawanikana chifukwa chonena kuti mwina aliyense kapena akuluakulu ena kuyang'ana za 2030 zimene nthawi zambiri zimathandizira kuti chipani chithe nthawi ya chisankho isanakwane. Ndiye tithokoze kuti akuluakulu azindikira kuti muchipanimo mulibe kuyanjana komanso kuti mwina chisawawa chayambika. Ndi njira yabwino yokonza kuti chipani chikhale choyanjana, chikhale chogwirizana. Ndipo Ernest Thindwa kaswiri winanso pa nkhani za ndale anati zimene zayankhulidwazi zikhozasonyeza kuti pala anthu ena amene
samamveredwa akakhala ndi zochita zawo. Zonza kuti mwina anthuwo akusowa mpata woti achite zomwe akufunazo kupyolera mu chipani nde akuzitengera pa iwo wokha. Chomwe chikufunika mwina ku chipani cha DPP chitakhala pansi nkuunika kuti kodi ndondomeko zomwe chipani ichi chinayika ndizokwanira zikuthandiza anthu omwe akufuna kuyankhula, omwe akufuna kupereka maganizo pakachitidwe ka zinthu kuyendetsa chipani ngakhale popikisana pa mpando ina. Chipani cha DPP chidapambana pa chisankho chimene chidachitika chaka chatha mwezi wa Seputembala kuti chibwererenso mboma patapita zaka zingapo chili kunja kwa boma. Sono mu studio muno monga momwe nanenera muja ndi Wanangwa Chafulumira amene ndi mmodzi wa akonzi ankhani kuno ku Times Group. Madzulo abwino Wanangwa. Madzulo abwino. Akuluakulu chipani cholamula cha DPP kubwera poyera kunena kuti palibe mgwirizano, pali kusamvana kwina ndi kwina. Nkhani imeneyi tione motani kapena pali zina ndi zina zimene akuluakuluwa sanabwerebe poyera ndithu kuuza mtoto wa Malawi? No, ndi chikhulupiriro chonse kuti iyi ni nkhani yosadabwitsa. Chachikulu chimene chikuchitika apa ndi chakuti mukachiona chipani cha Democratic Progressive ndi chipani chimene chili ndi mbali imodzi yodziwikiratu. Mbali imeneyi ndiyoti imene chabweranso mboma kuchokera amene chinali kunja kwa boma chabweranso mu 2025 mu September. Mtsogoleri wake wa chipani chimenechi amene swali mtsogoleri wa dziko lino amene ali Peter Mutharika malinga ndi malamulo a dziko lino sakuyenera kuzayimiranso pa chisankho. Chikusonyeza kuti chipani cha Democratic Progressive Party chili ndi chodziwikiratu kuti chikuyenera chipeze munthu wina amene adzachitengere mchisankho ku chaka cha 2030. Nawo chifukwa cha chimenechi tiyembekezere kuti kuzikhala zinthu ena amene mkatikatimo ayambano kumanga timidzi tawo tikapena kukoka ndithu timagawo ndi cholinga choti adzipangire njira yoti pofika 2030 mwina amene angazayimire chipani chimenechi cha Democratic Progressive Party akhozosakhala iwo. So tiyembekezere ndithu kuti kukokanako kukhalapo makamaka pachifukwa ngati chimenechi. Akuluakulu ngati amenewa akamabwera poyera nkumayankhula zinthu zimenezi zikutanthauza chani pa mwina pa Chingerezi tikhozonazo zoti intra-party democracy komanso democracy as a whole in Malawi? Kulankhula kubwera poyera chonchi ndi chinthu mwina tikhozoona ngati chabwino abwera poyera komano kulankhula kuoneka ngati kumalankhulidwa mongozembaitsa chabe. Kwenikweni samatsindika kuti kodi penipeni pavuta ndi chani kapena ndi ndani amene mwina akuoneka kuti akuso. Pali zinthu zingapo zimene ngakanepo pa nkhani ngati imeneyi. Poyamba chakuti mmene ndanenera kuti ayembekezere kuti ndi mmene akuyenera kusaka munthu okayimira chipani chimenechi pa 2030. Ayembekezere kuti magulu tibadwa. Ndiye paliponse pamene pali munthu opitirira mmodzi, pamene pali anthu awiri kupita kutsogolo, tiyembekezere kusiyana maganizo kumakhalapo. Now kulimba kwa amene mungapitire limodzi kandi anthu awiri kapena gulu sikumaoneka chifukwa choti mukukangana mmene mungapita, komano mmene mmathetsera kusagwirizana maganizo ndi kuyenda limodzi. So ku DPP chimene chikanachitika choti apeze njira yoti azitha kuthana ndi mavuto mkatikatimo asanafike even ndi pabwalo pomwe kuti aone kuti akhozopita kutsogolo limodzi. Chifukwa chimene tikuyenera kuwakumbutsa kapena anthu akumbukire ndi chakuti chikubadwa kwa chipani cha Democratic Progressive kunachokera mu chipani china chimene chinali cha United Democratic Front. Komano kubadwa kwake kunachitirapo mwayifa cha mikangano imene inali ku chipani chimenechi. Andi chimene chiyadziwikire kuti kunali kulephera kwa UDF kuthana ndi mavuto amkatikati mwa nyumba amene anapatsa mpata kuti kubwere chipani cha Democratic. So iwonso akapanda kusamala taona mbuyo mmene amapita chisankho cha 2025 anakuma analowera kwina akabambe anali mkati momwe anapita ku UTM. Zimene zidzakapanda kusamala zikhoza kupitirira pa zinthu zikumangolankhulidwa apa ndi apa. Iye amene akunena katikati muno pali kusemphana ena kutali, koma chachikulu ndi kodi chipanicho kuthana ndi mavuto mkatikati chili ndi njira zachi. Mwina Wanangwa sanapite mwammangu tangotifotokozera zoti zachitika mwansanga kapena ni nthawi yake kumamvano phokoso titero ngati limene linzipani? Sitinganene kuti zachitika mwansanga monga nanenera kuti mmene amapita chisankho anthu amadziwiratu kuti Peter Mutharika amene akuyimira chipani chimenechi sakudzayimaso.
ndi anthu ena amene mukatikatimo anayamba kale kukhala ndi malingaliro oti mwina amene zakhale ndi sitingamulese munthu kukhala ndi kufuna kuti nzakhale aliyense mwina amafuna zakhala atapita patsogolo moyo mwake komano nkhani ndiyoti kodi zinthu zakuzitenga motani pa ukazitenganso mwa njira yoti uyambe kugawanitsa ndeti ukusokoneza kapenanso amene muli kutsogolo mukaona kuti mukuagawanso ndino anthu ndeti ndikusokoneza komano ayembekezere zimene zichachikulu ndi kodi athana nazomona tisayiwale kuti aliso kale ndi mavuto akulu pakali pano pamene tikuona kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Genius ali mchipani momwe ndipo analengeza kuti iwo akali mchipani cha Democratic Progressive koma amene onso akuoneka kuti ubale wawo ndi ena kuchipani sukuoneka bwinobwino so mechanical sitingaziwe kodi amanena ena amene ali mkati mukapena amanena mbali ya Saifa posena amanali kuupi amene amalandiridwa ndi gulu la chipani cha Democratic Progressive amene amakapanga zinthu zokhudza foundation yawo so mukaona kulankhula kumene mwina amalankhula chipani cha DPP amaonetsa ngati kuti kwina kuso akukhanga akuloera kumeso ali ndi ntchito kuti ameneyo ndi Wanangwa Chafulumira mmodzi wa akonzi a nkhani kuno ku Times. Kupitirira ndi nkhani izi madzulo ano ntchito yosamutsa nzika za dziko lino zimene zikuthawa ziwawa ku South Africa atitha lachitatu sabata ino. Malipoti akusonyeza kuti pofika pano amalawi opitirira 56,000 ndi amene abwerera mdziko muno ochokera ku South Africa. Nzika za dziko la South Africa zakhala zikuchitira mtopola nzika za maiko ena kuphatikizapo Malawi ponena kuti zimalanda mwayi wa ntchito. Brenda Kayo andi zambiri mlipoti. Commissioner wa Dodma Wilson Morin ati mabasi omaliza azanyamuka lachitatu masana kuchoka mdziko la South Africa komwe akukatenga anthu omaliza. Iwo ati kuyambira pa 13 August Malawi omwe akufuna kubwerera mdziko muno azigwiritsa ntchito ndalama zawo. Komabe iwo ati boma silisiya kuthandizira anthu omwe akufuna kubwerera ku Malawi ngakhale kuti anthuwa azigwiritsa ntchito zawo pofuna kubwerera. Mwa anthu omwe afika ku Malawi kuno 38,866 ndi abambo pomwe 17,857 ndi amayi. Ana omwe sanadutse zaka zisanu alipo 3,988 ndipo 694 ndi amayi oyembekezera ndipo anthu asanu ndi awiri ndi omwe adamwalirapo chiyambireni ntchito yosamutsa anthu kuchoka mdziko la South Africa. Ku Blantyre anopitirira 520,000 mbomali alandira katemera oteteza ku nthenda ya polio chiyambireni ntchito yopereka katemerayo mu February chaka chino. Mkulu woona za kapewedwe kamatenda ku konsolo ya bomali a Innocent Mvula wati konsolo iyi yakwanitsa kufikira ana onse amene imayenera kuwafikira. Amvula anena izi pamene amalengeza za gawo lachinayi la ntchito yopereka katemera wa polio ku Blantyre. Daniel Zimba akufotokoza. Polio ndi nthenda imene imayambitsidwa ndi kachirombo kotchedwa poliovirus kamene kamafala kudzera mu zakudya za umve komanso pokhudzana ndi thupi la munthu yemwe akudwala nthendayi. Nthendayi akuti simaonetsa zizindikiro nthawi zambiri koma ndi woopsa chifukwa imatha kuyambitsa ulumali wosachizika komanso imfa. Akatswiri a zaumoyo akuti munthu akadwala nthenda ya polio samachira koma nthendayi atha kuyipewa polandira katemera yemwe unduna wa zaumoyo wakhala ukupereka kwa ana mdziko muno. Chaka chino katemerayo waperekedwapo kale magawo atatu. Mkulu woona za kapewedwe kamatenda mboma la Blantyre a Innocent Mvula ati gawo lachinayi la katemerayo layamba lachiwiri mzabatayi ndipo akufuna atafikira ana pafupifupi 527,000 azaka zosakwana 10 mbomalo. Tinakonzekera bwinobwino makamaka kukathana ndi zimene zikanatha kubwezeresa zimene zizo mbuyo. Nditha kunena panopo kuti mukudziwa mbuyo mutakhala ndi malaundi ena atatu. Iyo ndi namba 4 mwina mafunso amabwera onena kuti chifukwa chani akubwera malaundi osewa. Ndizo sezo ndizoti tinayesera kukapeza ma communities athu ma local leaders kuti akathe kumvesesa chifukwa chani boma laganiza kuti likakhaleso ndi round number 4 imene ya campaign. Mdziko la Malawi muliri wa polio unabukapo mchaka cha 2022 ndipo boma linayamba kupereka katemera kwa ana kuti adzikhala otetezedwa. Kuyambira nthawi imeneyo dziko lino lakhala lilibe anthu amene ali ndi kachirombo kuyambisa nthenda ya polio kufikira kumayambiriro kwa chaka chino pamene mwana wina mu mzinda wa Blantyre anapezeka nako kachirombo ka nthendayi.
Anthu okhala pa chilumba cha Likoma apempha boma kuti lichite machawi ndi kutsiriza ntchito yomanga Likoma Jete. Ntchito yomanga Jete iyi inayamba zaka zisanu ndi zitatu zapitazo ndipo imayembekezeka kutha mchaka cha 2021. Lloyd Chilangiza ali ndi zambiri kuchokera ku Likoma. Kampani ya Motor Angel yomwe ikugwira ntchito yomanga dokoli inasiya kugwira ntchitoyi mchaka cha 2023 pasalira kuti boma linalephera kupereka ndalama zomalizitsira ntchitoyi. Poyankhulapo mmodzi wa mafumu pa dokoli Nyakwa Wachamba anati kuchedwa kwa ntchitoyi kwadzetsa mavuto ochuluka kuchito za maulendo pa dokoli. Zinthu zathu zambiri tikabweretsa kuchoka ku mtunda zimalowetsa ndalama zambiri pozichosa msitima timagwiritsa ntchito maboti a private. Pamene jiti jakasegulidwa katundu yense amene tizitenga nayo ku mtunda kuti tikuzapangira chitukuko kuno kulikoma azisisa tizingosisa direct pa jiti. Polankhulaponso mmodzi mwa anthu okhala pa chilumbachi George Jikemu anati iwo akuganiza kuti ntchito yomanga dokoli ikuchedwa kumalizika chifukwa cha kulowera kwa anthu andale pa ntchitoyi. Wachiwiri kwa nduna za umoyo ndi ukhondo komanso yemwe ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo pa chilumba cha Likoma Charles Chilambula anati boma lapereka ndalama zokwana 5 biliyoni kwacha kuti zithandizire ntchito yomalizitsa kumanga dokoli. Ndi chitsimikizo kuti ukamatha mwezi wa August tikuyenera kukhala kuti jeti yathu yatha anthu tikutsikirapo chifukwa 5 biliyoni aperekedwa ku Motor Angel. Sinimayembekeza kuti basa akangulandira athu obwera nthawi yomweyo komabe sipakuyenera kupita masiku ambiri. Bwana wamkubwa wa boma la Likoma Abubakar Nkoma anati kumalizika kwa dokoli kungathandize kwambiri pa ntchito za malonda komanso kuchepetsa ngozi pa chilumbachi. Tonesesa kuti zonse zomwe angatifunse contractor kuti tithandizirepo ifeyo tigwire mwachangu kuti ntchitoyi ithamange pasachedwa apa kuti anthu ayambe kukwerera pa jete yatsopano. Ofalitsa nkhani ku nduna za mtengatenga Chikondi Chimala anatsimikiza kuti boma linaperekadi ndalama zomalizitsira ntchitoyi koma analephera kufotokoza kuchuluka kwa ndalama zomwe bomali linapereka ku ntchitoyi. Mkulu woona za maubale ku kampani ya Motor Angel Thomas Chafunya anatsimikizanso kuti kampani inalandira ndalama zomalizitsira ntchitoyi koma anati sakudziwa kuchuluka kwa ndalamazi. Malingana ndi thumba la chitukuko la Public Sector Investment Program, ntchito yomanga doko la Likoma inapatsidwa ndalama zokwana 2 biliyoni kwacha mchaka cha 2025 komanso 2026 kuti zimalizitse ntchitoyi. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhani pomwepo. New Horizon Christian Learning Center. New Horizon Christian Learning Center. The best place for your child's nursery and primary education in Lilongwe. New Horizon Christian Learning Center accepts all children and are committed to helping their young minds grow and develop in all spheres of their lives. Through our child-driven comprehensive Cambridge curriculum, we are committed to offering quality care and education in a very neat environment. New Horizon Christian Learning Center is located in Area 49, Sector 1, as you go towards MHC houses from Best Oil Filling Station. Call us now on 0883 832 538 or 0993 832 538. You can also find us on our Facebook page, New Horizon Christian Learning Center, the best place for your child's nursery and primary education in Lilongwe. Takulandirani kupitiriza nkhani zathu madzulo ano. Mkulu wa bungwe la SIDET Sylvester Namiwa wakhala ali m'manja mwa polisi koposa sabata tsopano pamene akuyankha milandu iwiri. Izi zili choncho pamene bwalo la milandu lasintha tsiku limene lizamve pempho lawo la belo kuchoka lachitatu kufika lachinayi sabata ino. Amene akuyimira Anamiwa pa milandu ya Gift Mwenye akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Isaac Salima. Ndizoona kuti koti limva pempho loti Anamiwa atulusidwe azikamvera mlandu ku nyumba lizamvedwa ndi koti lalikulu pa lachinayi nthawi ya 10 koloko. Lachinayi pa 13 August nthawi ya 10 koloko. Oyamba tinapatsidwa tsiku la pa 12 limene lili mawa, komano tamvetsedwa kuti palizofunikira zina zimene
akoti aupanga nsonkhano wawo kweni majaji ndiyeno zimene zofunikirazo mayenekera kuti isogole ifeyo bail application yathu ikhale pambuyo pa zimenezo. Amenewa pakadali pano tingalene kuti ali bwinobwino, kweni ndizalongosola bwinobwino za mmene akukhalira lachinayi tikamaliza pempho lathu ku bwalo lalikulu. Ndipo apolisi amanga mmodzi wa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP a Jefferson Kadzipatike pa milandu yokhudza misonkho. Ofalitsa nkhani za apolisi a Gladys Chiwaula watsimikiza za nkhani Chiwaula uza Times kuti Akadzipatike akazipereka lero m'manja mwa apolisi, koma sananene za polisi yomwe akuasunga. Iwo ati bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority ndilo lingafotokoze zambiri pakadali pano. Mese Matonga ali ndi nkhani yonse. Achiwaula nauza Times kuti apolisi sangayankhule zambiri pa nkhani, koma bungwe lotolera misonkho la Malawi Revenue Authority ndilo lingayankhulepo. Koma titafunsa nthambi ya MRA kudzera mwa oyankhulira wake Auma Chalulu, anauza Times kuti nthambi simayankhula zokhudza anthu amene amapereka misonkho. Koma mawu ake ofalitsa nkhani ku chipani cha Malawi Congress a Jesse Kabwira anati akukhulupirira kuti kumangidwa kwa Kadzipatike ndikokhudza ndale. Nkhani metapeza kuno akuti iwo akuzidwa kuti pali nkhani za misonkho. Ndeta seti madziwa kuti nkhani za misonkho bwenze MRA yeti angobwera nkudzafunsa kuti kodi misonkho unaenda bwanji. Ndipo choseketsa choonetsa kuti izi ndi mantha DPP oti akamuona Kadzipatike akuona kuti first 11 ya Malawi Congress Party pa nkhani za malamulo nda ameneyi. Zoonetsa zodabwitsa zoti ali ndi ma certificates oonetsa kuti wakhala akulipira misonkho koseko. Koma mara watadzango mufusa akuona ngati akamutsekera ampatsa mantha ankhazika chete amkhazike bize kumapanga zina zinthu zoti zosagwirizana. Kumangidwako kukutsatira kufufuzidwa kwa maofesi Akadzipatike ku Lilongwe komanso ku Mzuzu, komwe nthumwi za MRA zinapita ku maofesiwa ndi kulanda mafailo komanso makompyuta a anthu ogwira ntchito kumalowa. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Akuluakulu a Democratic Progressive Party DPP ayankhulapo pa zakusowekera kwa mwambo komanso mgwirizano kumene atikwakula mchipanichi. Boma lati ntchito yosamutsa Malawi amene akuthawa ziwawa mdziko la South Africa itha lachitatu sabata ino. Mu nkhani zina ana opitira 520,000 m'boma la Blantyre alandira katemera wa polio chiyambireni ntchito yopereka katemerayo mu February chaka chino. Ndimopatsirani nkhani izi ndine Eric Nsikiti. Madzulo pambana.